Pemirsa, kita masuki habar nang penambayan. Puncak Hari Jadi Banjarmasin nang biasanya selalu diselenggarakan tepat pada 24 September. Namun di tahun 2022 ini, pelaksanaan puncak Hari Jadi Banjarmasin ke-496 tahun diundur sepekan dari waktu nang seharusnya. Diundurnya pelaksanaan puncak Hari Jadi tahun ini lantaran ada beberapa agenda nang nantinya akan dilaksanakan secara bersamaan. Di antaranya Hari Jadi Banjarmasin, rapat kerja wilayah Apeksi Wali Kota se-Kalimantan. Puncak Hari Jadi Banjarmasin yang biasanya selalu diselenggarakan tepat pada 24 September, namun di tahun 2022 ini pelaksanaan Puncak Hari Jadi Banjarmasin ke-496 tahun diundur sepekan dari waktu nang seharusnya, yaitu mulai 27 sampai 29 September 2022. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV baisukan Sabtu, 3 September 2022 memadahkan, diundurnya pelaksanaan puncak hari jadi tahun ini lantaran ada beberapa agenda nang nantinya akan dilaksanakan secara bersamaan, di antaranya Hari Jadi Banjarmasin, rapat kerja wilayah Apeksi Wali Kota se-Kalimantan, di mana Banjarmasin tahun ini menjadi tuan rumah dalam kegiatan tersebut. Kemudian kegiatan rutin nang jua masuk dalam rangkaian hari jadi, yaitu Festival Sasirangan Banjarmasin ke-6, Banjarmasin Expo wan Parade Jukung Bungas atau Jukung Tanglong nang akan mempercantik Sungai Martapura. Menurut Ibnu Sina, beberapa kegiatan hari jadi Banjarmasin ini tentunya sangat dinantikan warga lantaran sudah 2 tahun ini kada bisa dilaksanakan akibat pandemi COVID-19. Ibnu Sina menyatakan, dengan adanya lima agenda yang akan dilaksanakan secara bersamaan, maka diharapkan geliat ekonomi warga akan kembali pulih. Sekaligus mengkolaborasikan lima agenda Hari Jadi Kota Banjarmasin. Kemudian pada saat yang sama ada Rakerwil Apeksi Wali Kota se-Kalimantan. Kita hostnya, tuan rumahnya tahun ini. Kemudian yang ketiga, terkait dengan kegiatan rutin festival Sasirangan, Banjarmasin Sasirangan Festival, BSF ke-6 tahun ini yang juga dilaksanakan pada hari yang sama. Kemudian Banjarmasin Expo dan Festival Banjarmasin Bungas, Jukung Tanglong. Dan saya kira itu kegiatan yang sangat padat. Jadi ketika orang kita minta untuk datang ke Banjarmasin, sekali datang dalam 4-5 hari itu mereka dapatkan berbagai macam kegiatan, sehingga tidak rugilah kalau harus datang ke Banjarmasin, berwisata di Banjarmasin. Kegiatannya banyak sekali pada pekan itu. Ya, jadi saya sekali lagi atas nama pemerintah kota mengharapkan dukungan dari warga Kota Banjarmasin dan juga pemerintah kota, kabupaten lain adalah mitra kita bersama, pemerintah provinsi adalah pembina kita semua, dan tentu kolaborasi ini harus dilaksanakan dan supaya kita bisa lebih cepat keluar dari pandemi, ekonomi segera pulih. Ibnu Sina menghimbau warga di Kota Seribu Sungai ini untuk ikut membantu pemerintah kota dalam meramaikan wan mensukseskan kegiatan semarak Hari Jadi Banjarmasin ke-496 dengan membuka usaha dengan berjualan di kawasan acara dengan syarat harus tertib supaya pengunjung bisa menikmati berbagai rangkaian kegiatan tersebut.